Hello, hello, nan dam ṭhan ha maw? April ni khat zanlei thawngchimnak kan i tong ṭhan hna. Tuzanlei kan ruah ding pawl he CNA dah ti lo Chinram ah drugs si ṭhalo a khammi le a tlaimi atu tiang ah kum li chung kan dothlennak ah hohmanh an um rih lo timi kha ka van langhter lai. Cun lihnin ruangah Naypyidaw khua biakinn a rawkmi pawl hna kha ka van langhter te lai. Pasal dah a rawk cun zei bantuk biakinn pawl dah a rawk timi pawl ka van langhter lai. Cun Min Aung Hlaing bomb thlakmi Japan News nih a tarlang cang timi zong kha ka van fianter lai. Cun Karenni ramkulh Wamala sac ralhrang sakhan cu KA le a teams pawl nih an lak kong kha ka van langhter chih te lai. Cun Paletwa khuapi chungah mei tla nih inn a khangmi pawl zong kha ka van langhter chih lai. Cun Mizoram ah vok zawtnak a tlung. Mah bantuk vok zawtnak hin khoika in dah a rat timi zong kha tuzang lai kan ruah tuan hna lai. Cun Myanmar ram lihnin ruangah harnak tongmi hna hmunram ah American Khrihfabu nih zei bantuk thil dah tuah na tim timi zong kha tuzang lai ruah khawh kan i zuam ṭhan hna lai i pakhat hnu pakhat in kan van kal ṭhan hna lai. Ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve ko. Kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun nanmah nih thawngpang kawl hau lo. YouTube chungah Chinram thawngpang zing he zaanglei he ka chimmi ka chiah bak in nan phone ah notification a lut lai. Asinain subscribe na tuah lo ahcun notification ka direct ah a lut la lo i voikhat na hmu dah ti lo cun voihnih na hmu har tuk cang lai. Mah ruangah cun thawngpang thei peng na duh ahcun subscribe tuah kan fialmi a si. Okay, si cu thawngpang chung kan lut colh hna lai. Pakhatnak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun tu kum li chung, kum nga chung kan lut i kum li chung kan dothlennak ah Chinram chung i Mizoram lei ah sii ṭhalo drugs a zuarmi phu tampi an um. Mah chungah Chinmi lak Chinmi kan tammi Chinmi chungah Hakha Thantlang hi cu ka thei tuk lo. Thlanglei Tidim peng, cun Falam peng, cun Kalaymyo lei ah ra chuakmi deuh khi a si i mah chungah an si an si drugs zuarnak pawl hi khoika in dah an ratpi ti ahcun tam deuh cu Tidim peng i nai zong ah khan Falam peng, Leilet ti pawl cun Kale Samia an ti ma Kalay hrawng an rapi Tamu le an rak kaipi. I an tlaimi Chinmi chungah hin tam deuh cu Hakha Thantlang he an i tel lem lo i Hakha Thantlang le a lutmi cu a um lem lo. Mah ka chim rua i Hakha Thantlang fel ka tinak si lo, palnak tampi an ngei ve ko. Chim duhmi cu sizuar lei ah Hakha Thantlang an tlaih hna timi tutiang Laiholh a holh bakmi an tlaih hna timi tutiang hohmanh nih kan thei lai ka zum lo i keimah cun ka thei ve lo. Zeidah chim ka van duh ti ahcun Chinland Council nih a uknak hmunhma ram in si ṭhalo a chuah ka thei tuk lo. Hualngo ram kan ti tikah Hualngo ram ah khin an tlaihmi cu tampi a um le zakhat chung zakhat cu an thei thlu kho ve la lo. An zakhat ah 80 hrawng cu an tlaih in ka thei i 20 hrawng belte khi cu a thli thup in an lupi mi le an thei lomi hna si lai tiah ka ruah. Chim ka van duhmi cu kum li chung kan dothlennak ah Chinram chung hriamtlai phu he Chin Brotherhood an um, ZRA an um, Rakhine AA zong hriamtlai phu ah an i tel Chinram chungah. Cun Chinland Council, CNA, CDF. Zeidah chim ka van duh tiah atu tiah kum li chung kan dothlennak Chinland Council nih siṭhalo drugs a tlaimi pawl khi a tam cang mipi zong nan thei i a tlaih hnu lawngah a tlaih hnu ah tlaih sawsawh si loin a tuahmi thil a langhter. Zeidah a si ti ahcun an mei an duah dih an khang dih. Hualngo ram chung zongah drugs an tlaihmi Chinland Council nih an duah ṭhan dih i an khang ṭhan dih. E chim ka van duhmi cu atu tiang kum li chung kan dothlennak ah phudang Chin ram chung hriamtlai phudang nih CB nih drugs si ṭhalo an tlaih i an khang timi ka thei bal lo i ZRA nih drugs si ṭhalo an tlaih i an khang ti ka thei bal lo. Cun Rakhine AA zong nih Rakhine AA pi cu si zuar can si ko i mu si ṭhalo zuarmi cu an hriamnam cawknak le an pawcawmnak cu si ṭhalo si ko caah Rakhine AA zong nih Chinram chungah si ṭhalo an tlaih i an khang timi ka thei bal lo. Nain Rakhine AA nih an zuarter hna timi belte cu ka theih. E chim ka van dum cu Chinram chung tu tiang kum li kan dothlennak chungah si ṭhalo a a tlaimi le khangmi cu Chinland Council lawng an si i CNA CDF lawng an si i upat awk ngaingai an tlak timi kha chim ka van duh. Chinram chungah CB kan si ah ZRA kan si ah atu Chinram ah cu CB le ZRA cu Chinland Council cu phundang ruat hlah la ka ṭan ca zong kha si lo i an pu si ko i an pu le nawl khi i cawn hna sehla a ṭha ngai hna. Nai zong ah leilet leilet khuasiam in si ṭhalo minung pahnih an tlaih hna nan theih. Acun Tidim peng lei minung an tlaihmi hna tampi ngai an um. Ka khi ZRA control area le cun CB control area in si an tlaihmi tete a tam. Chim ka van duhmi cu CB lei zong nih Chinland Council bantuk in si ṭhalo a zuarmi le Chin mipi min a chiatertu ding thil cu kham i tlai ve i check ah a ṭha. Zeiruang dah mah bantuk CB le ZRA nih atu tiang an tlai bal lo, an langhter lo timi ka chim ti ahcun Chinland Council thil tuahmi cawn ve seh ti ka duh. Mizoram ah Chinmi nih drugs si ṭhalo an zuar, Chinram ah an lupi i timi ka min a chia ngai cang i ka mualpho ngai cang. Mah ruangah mah, mah caah cun CB control area siseh, ZRA control area siseh, Chinland Council nih a control area ah si ṭhalo a tlaih i a khang dih bantukin CB le ZRA zong nih si ṭhalo he zualter nan zualter ka tinak kha cu a si lem lo i nan area control area zong hin ṭha tein rak kan check piak ve ung law Mizoram lei ah hin si hi lut ti hlah seh. Drugs ruang menmen ah Chinmi kan mualpho ti hlah seh kan min chia ti hlah seh timi zong kha nawlchih ka van i duh hna. Kap thum huat in ka chimmi pakhat hna um lo. Chinland Council siseh, CB siseh, ZRA siseh, huatnak he le nan fel dih fel lo dih ka tinak si lo. Nan pu Chinland Council thil tuahmi i cawn u law, si ṭhalo drugs pawl hin cu kan ram in cu chuak ti hlah seh law, kan hmu bak hna, kan theih bak hna ahcun khangpiak hna usih. A thli thup in thil tuah le ṭanpi zong kha ngawl ah a ṭha ka timi kha chim ka van duh caah tuzaan lei ka van langhter chihmi a si. Okay, a pahnihnak ah li lihninh ruangah biakinn a rawkmi a tam ngai. E biakinn a rawkmi hi Muslim biakinn lawngte ah 50 leng a rawk i mah chungah Muslim hi a tampi an thi i hliamtuar zong an tam. E Muslim Khrihfa biakinn rawk lawng kha thong kan than i atutan sorry Muslim biakinn lawng kha a rawkmi kan than i Khrihfa mi hna biakinn a rawkmi kan than bal lo. Tuzaan lei ka van than ve lai. A rawkmi hna hi a min tete ka van chimnak lai i pakhatnak Little Flock Baptist Church timi hi a rawk i cun Chin Baptist Church Naypyidaw a rawk ṭhan. Cun Myanmar Baptist Church Pyama A rawk cun Grace Baptist Church Lewei hna hi a rawk. I doctor le atu tiang ka theih khawhmi cu pali le panga karlak hi an si i Khrihfa biakinn zong tutan lihninnak in a rawk ngai ve timi kha tuzaan le thawngthanh chih ka van duhmi a si. Muslim pawl an biakinn rawkmi lawng a chim Christian biakinn church a rawkmi pawl a chim ve lo timi kha mipi lei nih nan ruat sual lai ti ka phan ca tuzang lei Khrihfa bia in a rawkmi kan theih khawhmi thawngpang thar kan theihmi kha biapi ka van langhtermi a si. Okay, a pathumnak ah zeidah a si ti ahcun Min Aung Hlaing bomb thlakmi cu Japan News Japan News nih mipi sin ah vawleipi a tarlang cang. Ka chim cang bantukin tutan Min Aung Hlaing nih bomb a thlak lihninh kan tawn cuahmah lio ah hin tluk in kan ram a buai i kan inn le kan lo a rawk i a cim cuahmah lio ah bomb a thlakmi a lak a si la lo. Mipi caah caanṭha laknak thil pakhat a si ve timi ka chim cang bantukin thawngpang thar kan theihmi cu Min Aung Hlaing nih atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in siseh, hin tluk ramdang mi nih a kan zuan hnawh i a ka ran hnawh lio ah lihnin strong earthquake Kawlrampi chung a tlun lio ah mah bantuk in bomb a thlakmi thawngpang tete an theih tikah an thin a hung i an a nuam ve lo i vawleipi thei ah Japan News nih mipi sinah tarlang cang timi kha tuzaan le thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai Min Aung Hlaing caan ah hin Min Aung Hlaing ca tutan lihnin nih hin tampi ṭhi lai. A ralkap tam tuk zong thi cang an hliam an tuar ti ka chim cang. Tutan bomb a thlakmi zong a lang thluahmah cang. Vawleipi nih an theih thluahmah cang caah tutan lihninnak hi Pathian rian ṭuan zong a si kho tiin ka ruah. Khatalei ahcun zeiruang dah ti ahcun Kawlram kong he pehtlai in cu hlan ah kum li chung kan dothlennak ah NUG UN si hna seh, ICC si hna seh, Donald, Donald Trump or American Sihmanhsehlaw a dangdang an thlak an ceih duh lo, an thlak duh lo, an theihter lo. Asinain tu lihninnak biatak te a tlun tikah vawleipi nih Kawlram dirhmun a theih. Kawlram dirhmun theih tikah Kawlram dirhmun lihninnak he a pehtlaimi cu dothlennak kan kalpimi ah a pehtlai. Dothlennak kan pehtlaimi a pehtlai tikah tutan kan dothlennak he pehtlaimi Aung Hlan thil tuahsernak le nuhrin covo kan lakpiakmi cu hlan kum li chungah tuahsernak vialte hi vawleipi nih a theih cang lai caah Min Aung Hlaing caah hin thil ṭhalo a tlung kho i mipi caah caanṭha laknak thil pakhat zong a si ve. Ngaihchiatnak cu kan tong ko sihmanhsehlaw kan ca Pathian nih a ṭha bik in khua a khan ko i lam a kan hruai ko timi zong kha chimchih ka van duh i atu tiang ah kanmah Khrihfa ngaingai nunnak a liammi hin cu an tlawm rih. Lihninnak ah nunnak a liammi hin tam deuh cu Khrihfa a si lomi Buddhist le Muslim deuh an si hna. Nan zum lo sile research tuah te u. An thi le an hliam kha poi ka ti, ka ti lo ka tinak si lo. Chim duhmi cu Pathian nih cu a mi le fa cu zum lo tu sinah ca kan veng deuh ko timi ka chim ka van duh i tutan lihninnak nih hin harnak ca kan pek ko, ngaihchiatnak ca tlunter ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan ca ṭha bik khua khan lai i Min Aung Hlaing nih nuhrin covo kan chumi zong hi ramdang nih ramdang tampi nih an theinak lam pakhat a si ve lai timi zong kha tuzang lei ah van langhter chih ka duhmi a si. Cun a palinak ah Karen nih ramkulh Wemalan sac ralhrang sakhan cu KA le Teams nih a phois a ṭangṭi phu nih an lak timi thawngpang kan theih. Mah laknak ah hin sac ralhrang cheukhat an thah hna i Ralhrang hriamnam tam ngai an lak timi zong thawngpang kan theih. I mipi lei nih teinak lei kan phan thluahmah ko. Min Aung Hlaing nih a kan tei rua ti kan ruah, a kan tei lo. Mipi nih kan nam thluahmah cang. Research a tuahmi hna lebang nih cun minung 100% ah 55 cu mipi nih kan uk cang i kan control cang. Mipi area si cang. 45 hrawng hi Min Aung Hlaing kut ah um timi thawngpang kan theih. Chim duhmi cu teinak lei kan pan cuahmah cang ko. Mipi kan lawng dong hlah seh timi kha Karine ramkulh i KA le a teams pawl nih sakhan an lak tharmi kong he pehtlai van chim chih ka duhmi a si. A panganak ah Palewa khuapi Myoma sang meitlan nih inn pahnih man dihlak in a hrawh a kalh timi kha thawngpang kan theih. Zeiruang dah mah cu ka van langhter ti ahcun atu lio ka chim tawn bantuk khuate Khuate tampi ah lo duah cuahmah lio a si. Mah lo duahmi nih hin inn le lo a hrawkmi a tam ngai cang caah mipi zong a ralring hna usih. A hlei in Laitlang lei a ummi lo duahnak nih inn a hrawkmi le kangmi hi a tlawm ti lo. Cun lo duahnak nih mi a kangmi le lo duahnak i aa hliammi minung hi an tlawm ti lo caah kan tong kho lo, a cang kho lo kan ti, kan ti kho lo. Zeitik ah dah thil ṭhalo cu kan cung a tlun lai timi kan theih lo caah fimkhur i zuam hna usih law, lo kan duh ah siseh, lo kan khang ah siseh, fimkhur tein khang le duah i zuam hna usih timi zong kha tuzang le van that chih kan duhmi hna a si. Mah bantuk in lo duahnak mei nih a hrawkmi inn pahnih chungkhar keimah zong nih an ngaihchiatnak nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna ka bia nan ngaih ahcun cun Chin mipi zong nih an ngaihchiat nan hrawmpi hna usih law thlacam bawm hna usih timi zong kha tuzang le van chim chih ka duhmi a si. Cun a paruknak ah Mizoram ah vok zawtnak a tlung. Mah bantuk vok zawtnak hin khoika in dah a rat ti ahcun Africa ram in a ra. Africa ram in hin zawtnak hi tam ngai a chuak. Zeiruang dah Africa ram in zawtnak hi tam tuk a chuah ti ahcun Africa ram hi an hnawm tam ngai. Cun Africa minung hi a fimhnawmmi an tam ngai i Africa lawng si lo India ram, India ram le Africa ram ah hin zawtnak ṭhalo hi a tam ngai a chuak. I atutan Africa ram i a rami vok zawtnak in vok a zawmi hna a dihlak a thi cangmi hi 500 leng an si cang timi thawngpang kan theih i atu lio cu a si khawh ahcun voksa ei zong kan ralring dih a hau lai tinak si cu. Vok zawtnak a tlun caah Mizoram ah vok a zawmi a tlawm bik 500 leng an thi cang timi kha thawngpang kan theih. Zeiruang dah kan thanh hna ti ahcun i ralring hna usih law fimkhur dih hna usih timi kha mipi sinah chim ka van duh caah vok zawtnak kong he pehtlai in thanchih ka van duh. Okay. A donghnak ah Myanmar ram lihnin ruangah har tongmi hna hmunram ah lawlaw seh aw caan khat aw cheu Caan khat chung American Khrihfa phu nih sizung dir le tuan a tim timi thawngpang kan theih. Mah chung ah Billy Graham fapa zong tel ai tim i amah hruainak ding in khin a si tin thawngpang ka theih i sizung dir a kan timhpiak i kan ram chungah biatak tein cawlcang an i tim timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in Min Aung Hlaing nih innka a kharpiak hoi hna la maw a ngah lo ti hoi ti hna tak ma ka thei lo. Atu lio Min Aung Hlaing nih ram tampi Kawlram chung lu a sen hna lo bawm ding ah. Kar a ram dirhmun an thei lai ti a phang. Kawlram chungah nuhrin covo a lakmi le thil ṭhalo a tuahmi, inn le lo a kan khangmi le a kan khangpiakmi le mipi a kan thahmi an thei sual lai tiah a phan caah ramdang lei i atu le Kawlram bawm lihninnak kong he pehtlai in luh a timi le dirkamh a kan timi tampi kha a phi hna i lam a kham hna caah media tampi zong luter a sen hna lo. Media hmanh ah amah Taluk hei ti India media dah ti lo cu a dang pawl luter a sen hna lo. Zeiruang ti ahcun annih cu a ṭangṭi an si. Asinain Myo Hla a bawm ve lomi, a dirkamh ve lomi ram pawl cu a phi thluahmah hna tu he. Myo Hla nih tutan American Khrihfabu hna hruainak in sizung dir na timi zong a phi te lai maw, phi te lai lo timi cu ahohmanh nih kan thei lo. Caan tu zoh hna usih law hngak ko hna usih. Thawngpang thar tu than khawh kan van i zuam ṭhan te hna lai timi kha chim ka van duh chih. Tuzaan lei kan ruah khomi cu mah vial siseh law kan ram caah thlacam daithlang hlah usih. Harnak kan ton caan ah kan Pathian au hna usih law Israel Pathian sinah kun ko hna usih ti zong kha tuzaan lei ah chim chih ka van duhmi a si. Nifatin kan YouTube channel thazaang kan petu le thawng ra ngaitu nan dihlak conglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube zong channel kan YouTube channel zong subscribe na kan tuah piak rih lo ahcun subscribe tuah ning ka van i sawm ve hna. God bless you all up here.